Vaata loomareski. Tipploom, ma ütlen sulle. Keegi vist ammu ei ole sigand teda sinna maja valvamise ja vedeleb päeval läbi sinna põõsas lihtsalt põhimõtteliselt, keegi taga ei tegele. Ma tulin kiiktuoli peale siia. Hakkasin kiikuma, lasin jala tahti, vend tuli ikkis täpselt siia kanna alla niimoodi, et jalad sügaks ta selga. Ja siis kõhtuvalt olid vahetab vahepeal vahetab asendit. Et siis saaks teise kohta, et ta jagas laks ära, kuhu see kand läheb vaata. Tipploom, ma ütlen sulle. Come on. Nüüd mees võis just küsib kohe. Koer väsis ära nüüd. Koer, ma nõmmasin katti selle koera. No mida? Toss väljad, jah, muidugi. Sa paned vormist väljas, sa vedelid siin päevad läbi. Sa vedelid siin päevad läbi, me rüüsime koer. Väsju, joo. Nyt tuli pukema. Nyt tuli pukema. Tuli. Aga pilti ka vaja teha ja siis on adjöö. Aga meil on jah, Havanast tagasi minek, aga nagu näete, siis 10 minutit tagasi oli meil siin päike ja me tulime rannas. Nüüd sajab vihma ja pime. Me üritame siin endale head kohad saada, sest nagu igakord on sellega, et ei tea, sõit ei ole kindel enne, kui sa bussis oma koha peal istud ja buss liigub. Ja tegelikult peaks okei olema, saime kohad kätte, priority boarding isegi oli meil mingit sorti, sest eile vist mingi suur boss isiklikult tegi turistidele piletid siin. Ja kas muud polegi 21.30 kohad pimedas jõuame, kuuest läbi juba siin pimedaks selles mõttes. 21.30 kohad pimedas jõuame juba Havanasse ja siis vaatame, siis on meil vaja veel õhtul endale mingi kodu kaitsida. Ja see tuleb selles keeruliselt taas, et me oleme alati hommikul päeval jõudnud kohale, et tont teab, kus me selle öösel koputama hakkame, aga küll me mõne ukse ikka leiame ja halvimal juhul istume lihtsalt kella 4 baaris ja lähme otsime hommikul kodu. Nii. Et selles mõttes pole probleemi, aga jah. Väsimus tuleb peale nii, et ma ei jõu oodata, et istu sinna bussi ja lasta silm kinni. Kuidas sul? See on päike küpsed sõra täna reiga. Jaa, vaata ma tina. korralik trilli rant ja kreemi ka läheb anda. Kerdil on eriti see. Tina värk seal. Laup on ka täiesti. On jah. Päris nice. Auf. Wir sind
Näe, siin ongi aastat niimoodi sisse kuskile suvalisse põhimõtteliselt. Katsetame praegu. Ega meil õhtu on käes, me ei tea, kas ma kuradi ubakad lähevad kas peole või vara magama. Käia mingit, ole. Nüüd on mingit kuradi korter maja lihtsalt koputada. Otsi kohta, kus sa saad. Ja nii ongi. Ma arvan, et sama ongi siin sa ostab. Jaa, jaa. Ja siis sa leiad uste peal sellised sildid. Kuba hostel. Enjoy Kuba ja küsid, kas on tuba. Privaatruum või kollektiivo või mis iganes on. Ja siis kaupled hinna. Mis meie budget on? 20. Ei ole 20. Good budget. Ei, 20 ei ole meil siin budget. Meil on kuradi 15 öö maks ja tegelikult 3 öö peale võiks isegi saada 40. Ja nii on, kertaks sisse. Ole. Ja nii on üldi, ja kas sa... See pasioon. Noh, te pole tres noches. Korotiere see pasioon. No tengo kama. Ah, jää. Gracias. Ja, ei pysty ettäs. Mist et privaat tuba ja... Tal vaba kohta ja... Jah, kollektiiva vist oli, aga privaat tuba ei ole. Ütles, küsisivad, et reservatsioon on, ei ole. Selge, siis ei ole kohta. Ah, reservatsioon ei ole, siis ei ole kohta. No võt, siis tuleb edasemalt kätte. Kolmas place, Kert hastib meile öömaja reis. Kaks tükki juba kinni olnud reis. Et ei ole päris... Nii, et saad lihtsalt, siin on kõnedi turistik. Südalinnas. Südalinnas on päris pop, me oleme natuke ülbed ka siin keset tööd vaata. Uurime, kas on praegu tuba või ei ole. Aga siin ajatakse kohe sõbrad kõik välja kõrvalt ja küsitakse, mis värk on. Et... Ventrad välja. Topless. Läheb üle tänava. Lased kella. Ja see viib meile maja. Ja niimoodi käibki. Noh, sentrisse saada praegu öösel place, oh, kes. Sentrisse praegu öösel saada place on suht ülbe, aga no, proovida võib, proovida võib. Ei saanud siit ka maja. Maja pidu käib iga nulla peal, lähme siit veits välja poole. Aga jah, ei ole, okupido on siin kõik. Aga pidu käib juba. Laupäeva õhtu, Havanas, nalja ära. Pane nahva just. Keegi karjub midagi või? Mina lapsele karjub, et... Okei. Mitu õhtut? Tre noche. Tre noche. Pero no chicas. No chicas. No, no chicas, okei. Okay. Yeah, we have... Rafael? Yes. Yeah, good. La Helio de esta. Yeah, Rafael. Okay. Eh? Yeah. Yeah, man. Sí, casa. Casa. Rafael. Yeah. Üks tubas. Nüüd me istume kellegi köögis. Jah. Nad kutsuvad kellegi alla, kelle place tegelikult. Et see, jah, see kes sõike sketchid värki pelgab sellele, nagu mõtled, see ronid, et siin on kuradi. Enne kui sa arugi saad, oled kuskil tellida taga kellegi kuradi tuhas. Vaata, pilt on, koer on, koer armasta ei saa albi nimel olla ja see pitakse meile kuskilt mingit amigat. Estonia. Ja see pivad meile kuskilt mingit naabri üles place siin. Do you know how much the room is for one night? Hinda küsid. Hinda küsid, et siis teed. No, it's too much. Et 30 õhtu küsivad, aga no me teame, et see ei ole päris hind, nii et... Nii et ei, meile meeldib hästi. Meile meeldib paremini süüa ja häid kokteile juua, nii et kaupleme veel. Mootan, kõik tahavad kutsuda su tuppa ja pakkuda kuradi... Näidata sulle tuba ja kohe teha sulle joogid ja kutsuda su sisse, et veeta aega, et sulle diil ära teha, siis listatakse pool küla kokku. Ja enne kui sa arugi saad, istub sul mingi viis kuradi kaasomaniku kod seal laua ümber ja
pakuvad sulle kõik oma place kuskil nähtis kohtades ja kohe sulle desajuunad ja kõik asjad sisse. Desajuuna on siis hommikusöök. Aga noh, me juba teame, et me saame siin, kuule, saame 13 kulli öö ka in selle kuradi place'i, nii et nagu me ei hakka nagu selle, et me ei veeda aega, et me kaupleme alle ja kui ei saa, siis otsime edasi, on kogu lugu. Saab paremini süüa juua, noh, tead küll, budget traveler nagu ma olen. Travel tipse, ma pean teile jagama ju budget travel tipse, et noored ja uljad saaks ka reisida. Viiega selleks kallimaks kui tatsega. No, ehk siis 15 ka saanud tuba, aga mingi 17 midagi, noh, aga no eks näis vähemalt. Vähemalt on place olemas ja saab ühe kuradi tekiiri ligi võtta, eks mul on juba palave villand ees. Vähti on vigu. Vähemalt saame kuski võtti terves ette. Opa. Jaa, ta vend. Ja nagu ikka, passid ka kaasa amigole. Ma saan ise ka kaasa. Kurad võtted huvitavad selle, et jah, tagasihoidlikule tegele selle, kes Spanishit ei räägi, siis on siin see asi kõik oma, et challenge, et me siin make it looks easy ja ma ei tea, kuidas ma selle vlogi kokku panen, kõik tundub fun ja nii edasi, on ka fun, aga et selles mõttes hispaania keel on üks keel, mida väga tahaks osata, siia elu oleks nii palju lihtsam lihtsalt. Aga noh, samas neid seiklusi mõleted igavesti, nii et korralik hustling. Meid hustlitakse, hustlime vastu ka. Äge värk. Vaadake, ma näitan teile, kui kitsad on veel koridoril kerp. Näitab. Vaad seda. Jõuga läbi. Tule tagasi. Siis mõtsime tegelikult õlad laias. Ralfiga elakski saanud siia mõjutust võtta. Kas muud ei ole taikiiri ja hea tööd. Palju enam jaksa pikk päev on olnud ja päike võttis päris läbi. Tanning on päris hea. Cuban color. Cuban color. Chao. Tú no deseas permitir tú, cuando en tu ser querido que parece la tausa de tu casa. Tundu vähed sinne Kubala mõelest, eriti Havanas, niga päev ei ole nii festival. Küll on lumi festival, sigari festival või nii kastro festival. Eks põhimõtteliselt otsitakse, nüüd on nädalas mingi kuredi 7 päevast 4. Eks mul on tunne, et põhimõtteliselt otsitakse kogu aeg võimalusi. Põhjuseid rühmijaamiseks, sigarisüüksetamiseks või söömiseks. It's raining, man, hallelujah. Ja ennem kui sa aru saad, jaksad sa padu viimakes kodu poole läbi ligunen. Ja hääl läks juba ka noh. Aga kõik on okei. Vähemalt on viimad soe. Või siis on lihtsalt juba taikiirides soe sees. Kertu, oota mitka.